Una know say na big name dey kiss small dog. They call me, he has done this, he has done that. Wetin I don do? Anyway, ladies and gentlemen, for una mind, I never blow. For una mind, I never make am, abi? That's why to clap come dey hard una. One thing wey una no know, e get the kind clap wey you go hear as a comedian. You sef go know say to blow go hard well well. Just as I dey come, I dey reason, God, which day I wan make am? So if you are not an enemy of progress, abeg clap for me. If you are not clapping, you are very wicked. In short, you are an ambassador to wickedness. Anyway, ladies and gentlemen, you're meeting me for the first time. My names are Emiakpore Enarise Ofajemue. For convenience, my friends call me Short Family. By virtue of Lagos at 50, feel free, call me the comedy millionaire. My brother, you dey clap, you still, the money still remain. Me, the 1 million wey Lagos State give me no reach 2 days. You don see problem? When 1 million see responsibility, even 1 million shock. I no sure say the way I take use 1 million, anybody don use am like this here. Na when dem give me 1 million, na that time I know say my papa get some children wey I no know before. Bible talk am na say wealth makes many friends. Say, but poverty pursue all of them away. If you dey here, people dey avoid you, you are poor. In short, every spirit of poverty, Holy Ghost, can you do me a favor? Roll poverty from your head. Roll am, roll am, roll am. If your neighbor no dey roll am, roll am, make you give am. If you no gree roll am, make you throw away am. You know wetin be poverty? Na poverty go let human being wear white and white. No man no say for you. For example, Oga no be you, sir, but let me use you as a point of contact. No, you wear white and white finish, you come sit down inside molue, especially for rainy season. You begin hear stupid grammar. Madam, help me adjust, please. I'm not comfortable. Oh, you want comfortable, now you no drive your own car. And poor people can dey think anyhow. As I dey waka so, make I just see 2 million pick for ground. Who wan lost am? No, for this Buhari era, 2 million like that. My papa go tell you say sour soup is very medicinal. Warm it. We begin warm egusi soup, warm am, warm am, warm am, warm am. Egusi go turn to draw, we still dey chop am. We go warm draw, draw go turn to banga, we dey fire down. After you tell me the boy is not tall. No, how can the boy be tall? With sour soup, abi? I say poverty will never be your portion. Come pick my area like this now. You dey drive for Lekki, for VI, see your church crusade title, very inspiring caption. To go church go dey hungry you. You see things like On Wings Like the Eagles, Our God Reigns, Higher Ground, New Level, Grace Great. You dey see crusade title? To go church go dey hungry you. Go poor my area. I don't know why una things dey always dey like say na quarrel. Hello, V. You can relate now. All their things dey always be like quarrel. Oh, wetin you go see, especially all those places where they be like, where they hear names like Iyano, Iyano Moze, Iyano Gbaja, Iyano Mortuary. When you see crusade title, wetin you go see na kill them before they kill you. Na crusade title, my enemy will announce my glory, not my blood. I see one crusade, who thief my wedding garment? I say, wetin we no go see for Lagos. Now you dey drive for the island, see advert, caption, very inspiring caption. You dey drive, you see something like Golden Penny Sugar. Go just flash for billboard, Golden Penny Sugar. May your life be sweet. You dey see advert, you drive small, you see Indomie noodles, tasty nutrition, good for you. You drive small, you see Star, premium quality, shine on. You dey see advert. But poor people, all their things dey be like quarrel. They no need radio, they no need jingle, they no need TV, they no need banner. All you need, 5 a.m. early in the morning, for one junction, one idiot go just stand dey holla. My brother, my sister, that your belle wey dey make brrr, brrr, na Staphylococcus aureus na dey cause am. That is why you need Doctor Igodo Coco Cleanser. Oga, you are laughing from experience. You dey drink am. Now, please, abeg, I wan beg you, any work wey you dey do wey dey give you money legitimately for this country, hold am well. Work no dey anywhere o. And I like the hunger wey dey the town now, because the hunger no know whether you be woman, whether you be man. The Taxify wey drop me just now na lady. The hungry no wan know your sex, your color. For Apapa, see oyibo man dey do indomie and egg dey sell. Make hungry for no kill am. The guy first start with shawarma. E be like say the shawarma no come dey move market. That my guy enter indomie and egg. Make hungry for no kill. This Lagos, and please no mind all these motivational speakers. They'll tell you poverty is a state of the mind. My brother, na lie. Poverty is real. It's not a state of the mind. It's not a state of the mind. I go Ojuelegba under bridge, go buy motivational book. I see Ekulu masquerade, dey buy ice cream, dey lick. Even the gods are hungry now. All your work, work no dey anywhere o. I know, hey, I know one of my guy, if you dey come from far, na like this you dey waka, look me well well. You go say na swag, na lie. For more than 13 years wey I know this guy, dey work for Ijora 7 Up. And the duty na to dey throw crate of mineral. I know say dem dey throw am like say dem machine. I just like, ah. My guy don throw crate for 13 years, e don master am. So if e dey come from far, I don like. Now, I live with this. I'll give you four symptoms of poverty. If you can have your Bible, write am down. If you notice any of these symptoms and you dey plan to travel this Christmas, abeg no travel. People for village know say e hard for here. No go impress them, dem know. Because gone are the days where you go buy ShopRite bread, dey travel go Owerri. Dem get better bakery there now. No impress anybody. I kuku like Warri children, you go buy ShopRite bread, go Warri. Na the first week dem go hail you. Bros, welcome o. Dem go ask you one question, you go know say you don fuck up. Dem ask you, ah, bros, you don chop Agofure sardine bread? You sef go know say you don mess up. Now, please, if you notice any of these symptoms, number one, I'll leave with this. Number one symptom of poverty. Anytime you dey make call, your hand must dey the end button. Na just, hello, Kamoru, mo bọ̀, mo bọ̀, mo bọ̀. My brother, you are broke. You don see where big boy like Two Face dey make call? Oh, to make call go dey hungry you na. You hear something like this, no just assume say na true. You hear something like, hello. Kamoru, how are you? Have you fixed the car? All right. Take Annie to the shopping mall and spend money for no reason. Big boy. But you, you go dey rush your call. It's a symptom of poverty. Number two symptom of poverty, house where you dey sleep, you no dey lock door sleep. Because for your mind, you know say who wan kill you. Poverty don give you confidence. Go dey hear say dem dey run for the next flat, you leave your door open because he that is down fears no fall. It's a symptom of poverty. Number three, agbo jedi jedi or hot, all those strong drink. Normal people, if they wan drink am, you see this kind expression, something like, ah! The thing bitter, but your own, you go dey drink am like say na Coke. Na just like this, gu, gu, gu. It means you are not just poor, you are used to hard life. Go back to the village. How many now? Number four, anytime you dey buy bread, you and the woman wey dey sell the bread must quarrel. Ah, ah, madam, you sure say this bread soft so? It's been na today bread. You dey press am, this bread, bread wey you wan chop. It's a sign of poverty. Ladies and gentlemen, and number how many now? Number four. Everything wey dey chop for this life must dey sachet. Sachet Close Up, sachet Comvita, sachet milk. You are living a sachet life. If dem leave you, you go buy sachet soap. Ladies and gentlemen, they call me Shomari. God bless you, best lady.